Ааһан эрэр 2022 сыл Бүлүү улууһугар Бүлүү чулуу дьонугар анаммыта. Онуоха бу 2022 сыл устата биһиги ааттаах-суоллаах биллиилээх дьоннорбут ааттарын үйэтитиигэ сүҥкэн үлэ ыытылынна. Биллэн турар, Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар быйыл улахан болҕомто уурулунна. Онуоха 2022 сыл саҕаланыытыгар бу историческай саала Бүлүү улууһугар арыллыбыта. Быйылгы 2022 сыл республика олохтоохторугар барылбытыгар тохто үрдээх улахан уһулуччу сыл буолар. Биһиги республикабыт төрүттэммитэ 100 сылын бу биһиги 2022 сылга вот билитэбиппит. Быһаарылмыппыт 2021 сылга уонна 2022 сылга бу буолуохтаах 2022 сылы вот Бүлүү чулуу дьоно диэн вот ааттыха диэн буолбута. Вот тоҕотун диэтэххэ республика төрүттэнитигэр Бүлүүттэн төрүттээх вот биһиги икки улахан киһилээхпит. Вот Степан Максимович Аржаков, вот итиэннэ Степан Филиппович Гоголев. Вот он таманы таһынан бу республика 100 сыллаах историятыгар вот элбэх вот Бүлүү дьоно эргэтэ вот бу республика сайдыытыгар, үүнүүтүгэр сүҥкэн улахан вот кылааттаах дьоннор бааллар. Холобура, биһиги манна ааттыахпытын сөп. Бу культура эйгэтин саҕалаабыт, вот, саҥалыы көрүүлэри киллэрбит вот, Март Николаевич Жаркову. Биһиги хайаан даҕаны манна ааттыыбыт бу республика үөрэҕириитин сайдыытыгар уһулуччу улахан үтүөлээх Михаил Андреевич Алексеевы. Вот биһиги манна биллэн турар ааттыыбыт бу республика 6-17 8 сылларыгар балысханнык сайдыытыгар саамай улахан үтүөлээх биһиги республикабыт компартиятын обкомун бастакы секретарь Гаврил Чиряевич. Отон оттон бу аҕа дойду эриитин кэмигэр вот үс Бүлүү дьоно вот Советский Союз геройдара буолбуттар. Вот Николай Алексеевич Кондаков, Алексей Афанасьевич Миронов, Николай Савич Степанов. Итиннэ би киэн туттан ааттыыбыт алта үлэ геройдор, социалистическай үлэ геройдор. Бүлүү улууһа араас хайысхаҕа федеральнай, республиканскай программаларга көхтөөхтүк кыттан, тутуу хайысхатыгар балысхан үлэ ыытылынна. Ол курдук быйыл элбэх улахан эбийиэк үлэҕэ киирдэ уонна тутуута саҕаланна. Бу үөрэҕирии салаатыгар вот федеральнай республиканскай программаҕа красоты программата бар. Вот Эрен сайдыытын программата. Бу манна биһиги икки улахан объекпыт киирэн тураллар. Ол курдук Күүлэ тэҥээригэр итиннэ бастакы Күүлэккэ вот 105 миэстэлээх таас оскуола, онтон Үгүлээппитигэр вот 5 миэстэлээх таас детсад. Вот бу объекттарбыт билигин дьэ ситэн вот дьэ бүтэн эрэллэр. Конечно, биһи биир өттүнэн билинэбит. Итиннэ хаалааһын вот хойутааһын бар. Ол эрэн вот уопсай күүһүнэн уонна правительство көмөтүнэн биһи бу объекттар уже ситэрэн бүтэрэн эрэбит. Бүлүүлэр отучча сыл ыра оҥостубут баҕа санаалара туолан олоххо киирэрэ бэрт аҕыйах хонук хаалла. Ол курдук Доруобуйа федеральнай национальнай бырайыак чэрчитинэн улахан балыыһа комплексын бастакы уочарата түмүктэннэ. Биһиги үөрэбит вот бу республика алтата этинэ эмиэ сүрдээх күүскэ өйөөтө. Кинилэргэ эмиэ махтанан тураммын этиэхпин баҕарабын. Эһиилгиттэн бу балыыһабыт иккис уочарата вот, тутуута аҕаланыахтаах. Ити конкурса уже буолла. Вот, тутуохтаах тэрилтэ эмиэ билиннэ. Вот, онон эһиил уже эмиэ улахан баараҕай тутуу балыыһабыт иккис уочарата саҕаланыаҕа. Бу күннэргэнтэн биһиэхэ хаан улахан документ строительный надзор биэрдэ ЗОС-тен туһунан документы ол таһынан ыллаҕына биһиги бу линейка оборудование полностью обновить гынныбыт хирургический комплекс буоллун, лаборатория буоллун, рентген комплекс буоллун, бу барыта мировой стандарт кэппиттер ыллаҕына современный оборудованиелар бар буоллулар. Ота обновление болуп тие тахана ыллаҕына эпикадери боростубигет тахана устуулугар столугар уонна эпикадери туһунан требования были оборудование чисто барыта обновить болда диэн тиханада. Онтон коллектив. ыллаҕына көрөр, уонна ыллаҕына хаҥа оборудованиены ылла бу күннэргэ тута сылдьабыт, уонна билигин күүстээх ыллаҕына үөрэтии бара турар. Бу хаҥа оборудованиеларга биһиги специалистэрбитин кэлэннэр ыллаҕына аппликация оҥоро сылдьаллар, үөрэтэ сылдьаллар. Бу күнтэн ыллаҕына бу хаҥа дьылтан хүрбэ сылтан күкүс күллээн барардыы диэн. Так, лаборатория өттүгэр этэр буоллаххына 100% барыта обновить буолла диэн тиэххэ наада. Хаамы основной туохтарбыт урукку караке анализаторынан үлэлиир буоллахпына билигин улахан станциялар үлэлээн эрэллэр диэн тиэххэ наада. Бу станциялар мировой стандарткалааны эппиттииллэр уонна атын анализ бэйэбит ыллаҕына ручной методын урутааҕар буоллахпына билигин барыта анализатордар оҥорор буолаллар. Уонна плюс еще ыллаҕына бу туохпут харазы ыллаҕына бу биһиэхэ сүрбэ биир сүйэҕэ эппиттииргэ харазы дьон кэлэн туттарда даҕаны тугар бэйэтин ыллаҕына электронный картыр баран түһэр гына оҥоро сылдьабыт диэн тиэханаата. Эп рентгеновское оборудование бу күннэргэ ити монтажтанан бүтүөхтээх диэн тиэханаата хаама улахан туохпут. А так бу линейкалара полностью обновить буоллар биһиэхэ палатный рентген аппарат баар буолла СДУГА диэн при операциях тутуллар уонна ыллаҕына хаама улахан аппараппыт биһиэнэ станция үс миэстэлээх ыллаҕына электрон диэн фирма кэлэн монтажтаан бүтэрэн эрэ диэн тиэханаада. А так сүрбэ сылга биһиги былааммытыгар Дьөккөҥҥө фельдшерскай акушерский пункт туттарарга диэн бу бүгүн күҥҥэ уже биһиги контракт баттаһан турар. Онтон хэтэҥҥэ буллаҕына июльга диэри ыллааны биһиги бу объекпытын киллэриэхтээхпит. Онон Дьөккөннөргө ыллааны бу быйыл сүрбэ сылга күүстээх үлэ буолуохтаах диэн тэбин. Улууска нэһилиэктэр социальнай-духовнай олохторугар суолталаах үлэлэр сыллата ыытыллаллар. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ оройуон үс нэһилиэгэр культура дьиэлэрин тутуута барар. Бу бэйэбит үппүтүнэн хаччыбытынан бу культура дыбарыһын кини аатынан, Манна Николай Жирков аатынан вот былырыын үлэҕэ киллэрбиппит. Хампа нэһилиэгэр эмиэ бэйэбит үппүтүнэн эмиэ тыа кулуубун туох да үрдээх үчүгэй көстүүлээх стилээх кулууп эмиэ тутуллан фактически бүтэн бу күннэргэ эмиэ түнүлэҕэ киириэҕэ дии саныыбын. Кэлэр сыл хааланыыта билигин те оборудованиетыгар вот үлэлэһэ олоробут. Манна даҕатан эттэххэ биһиэхэ правительствобыт итиннэ мүһүрдээн көмөлөстө. Вот чуолаан мин Сергей Васильевич Местниковка итиннэ махтана баарабын. Вот оннуттан культура хайдытын программатынан Россия кэнинэн икки кулууп тыа иһин кулууптар эмиэ тутуулара биһиэхэ бардылар. Бу Тааһаҕарга баар кулууп уже сүрбэһис сыгылаҕа арыйдыбыт. Вот үөрүүлээх быһыыга-майгыга. Вот онтон Тыымпыга тутулла турар кулууппут эһиил бүтүөхтээх. Промышленность уонна инфраструктура сайдыытыгар быйыл үгүс үлэ ыытылынна. Ол курдук биир улахан ситиһиинэн Дьөккөн нэһилиэгэр газ ситимин холбуур бастакы турба тардыллыыта буолла. Нэһилиэк астааһына үрдэ элбэх үлэни үбү-харчыны эрэйэр. Онон бу кэнники бириэмэҕэ биһиги Сахатранснефтегаз компанияны кытта ыкса сибээстээхтик вот үлэлиибит. Манна даҕатан мин бэлиэтиэхпин баарабын улуустан биһиги депутаппыт Гоголев Александр Васильевич, кини Сахатранснефтегаз биир сүрүн салайааччыта буолар. Итиэннэ мин бу олорон бэлиэтиэхпин баарабын бу Сахатранснефтегаз салайааччытын Колодезников Алексей Засимовиһы. Вот кинилэри кытта вот үлэлэһэн вот бу биһиги ити эбэ Дьөккөн диэн нэһилиэктээхпит. Хампаттан төрдүнчэ километр сытар. Ол ону гаастааһыҥҥа вот иккиэн толкуйданан вот өйбүтүн холбоон, үппүтүн хаччыбытын холбоон вот сүрдээх элбэх үлэ барда. Ол суотугар икки вот соглашение баттанна Сахатранснефтегаһы кытта. Вот ол соглашение чэрчитинэн вот быйылгыттан күһүҥҥүттэн бу нэһилиэги гаастааһыҥҥа вот үлэ барда. Манна улуус бэйэтин үбүттэн төрдөн үс миллион курдугу көрөн вот итиннэ биэрбитэ. Вот уоннааҕы үбүн хаччытын довольно элбэх хаччыны вот Сахатранснефтегаз бэйэтин өттүн эмиэ көрдө. Вот онон эһиил бу Дьөккөн нэһилиэгэ гаазтаныахтаах. Вот оннуттан ол этэҥҥэ түмүктэннэҕинэ вот биһиги атын нэһилиэктэрбит гаастааһынан эмиэ толкуйданыахпыт. Быһылга инфраструктура суол-иис өттүгэр уопсайа оройуоммут нэһилиэктэригэр улус бюджетиттэн үбүлэнэн 35 километр суол оҥоһулунна. Ото сүрүн үлэни этэр булаха бу өрүс уҥар хатар икки үрэхпит Дьыпа Дьабыдах муосталарыгар капитальнай Таас мостар тутулуннулар. Үбүлээһини оттон бу улуус бюджета уонна республика дорожный фонд конкурска кыттаммыт объекттар туттубут. Таас капитальный мосталар буоллулар. Ону таһынан бу Дьабыдах мостаттан Бүлүү куоратын кэлээһиҥҥэ хэттэн километр суол грунтовой бэһис категориялаах суол оҥоһулунна. Ол быһыытынан онтон бүгүҥҥү күҥҥэ биһи өрүс уҥуор нэһилиэктэрбитигэр бу сааскы күһүҥҥү суол суол ордьанарыгар, үрэх быһарыгар билин мэһэйдэри көрсүбэккэлэр бу өттүгэр быстыбат суол баар буолла. Куораппытыгар баар биир сүрүн саҥа тутулла турар көтөх кварталбытыгар 2019 сыллаахха саҥа котельнай тутуллубута. Ол котельнай бу мощнаһа 7 мегаватт этэ. Бүгүн күҥҥэ оттон бу кварталбыт улаатан тэнийэн былааннанарга хаҥас 990 миэстэлээх оскуолабыт уонна бу переселение программатынан тутуллар дьиэлэрбит эбии мощность ирдэбилигэр диэн улуус бюджеттен үп харчыны көрөммүт бу сылга 100 мегаватт мощностька улаатан бу объекпыт реконструкцията оҥоһулунна. Оскуолабытыгар капитальный ремонт үлэлэрэ бардылар. Ол таһынан быйылгы бюджекка үп харчы көрүллэн 100 оскуола общий капитальный ремоннара ыытылыннылар, оны текущий. Оны таһынан федеральный программаҕа кыттан быйыл Бүлүүтээҕи первой средняя школа Чиряева атын Григорьевич Чиряева атынан оскуолата ремонт ыытылынна. Уонна Тыымпы орто оскуолатын эмиэ капитальный ремонта оҥоһулунна. Бүгүн күҥҥэ бу оскуолаларбыт сырдык ыраас уонна саҥа оборудованиелаах, мебеллээх оҕолорго оҕолор быйылгы үөрэхтэрин хаҕалаан хаҥа ремоннаммыт оскуолаҕа үөрэннилэр. Так, социальная газификация өттүгэр быйылгы сылга биһиэхэ былааммытынан 38 ыал газка холбонуохтаах этэ. Тону биһи былааммытын инники өттүгэр хайаммыт 76 ыалга газ договорун түһэрсиллибитэ. Бу Сахарнефтегааһы кытары улуус дьаһалтата тэҥҥэ үлэлэһэн, ону бэлэм уже ыаллар дьиэлэрин түмүктээн бүтэрэннэр 56 ыалга газ уота дьиэлэригэр холбонно. Иннигинэн бу социальная газификациянан быйылгы сылга 56 ыал газка холбоннулар. Оны таһынан 19 ыал бу Министерство труда социального развития линиятынан субсидияланнар эмиэ газка холбоннулар кэми курдук. Оны таһынан центральный отоплениеттан газка көрөһөн үлэтэ эмиэ барда. Ол түһүнэ биһиэхэ бүгүн күҥҥэ 14 ыал бу субсидияны туһананнар кэккиби кварталларбыт олохтоохторо центральный отоплениеттан газка көстүлэр. Хаарбах дьиэ программаттан көһөҥҥөттөн бу программа быһыытынан үлэлэр бараллар. Бүгүн күҥҥэттэн биһиги сүрүннээн куораппыт куорат өрүтүгэр бу үлэ барар, уонна кыһыл сырбыт бөһүөлэгэр. Бу быйылгы сылгаттан бу төрдүн квартиралаах икки уопсай дьиэ үлэ түмүктэннэ. Ону таһынан бу эппит этэрдик көтөх кварталбытыгар уопсай алта хүбүтүттү квартиралаах дьиэ тутуута хаалынна. Бу дьиэ бүтүттэн бу хүббөй сүбүтүт сылларга түмүктэнэн бу программа икки сылапка тутулма бүтэннэр үлэҕэ киириэхтээхтэр. Бүлүү улууһун олохтоох бюджетүттэн тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар көрүллэр үп сылын аайы элбээн иһэр. Онуоха үрүҥ илгэни үрүлүтэр, эмис эти дэлэтэр тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ сыллата элбээн иһэллэр. Манна даҕатан эттэххэ, оройуон республикаҕа саамай элбэх тэрээһиннээх хаһаайыстыбалааҕынан биллэр. Биһиги улууспутугар бүгүҥҥү күҥҥэ 10 432 ынах сүөһүлээхпит, 7 878 сылгылаахпыт. От кэмигэр ардах бөҕө түһэн бу биһиги быйыл кыстыкка сүрдээх ыараханнык киирдибит. Онтон оппутун 72% эрэ толорон олоробут. Так, ол гынан баран тон биһиги хаһаайыстыбаларбыт, дьоммут сэргэбит оны ханаана түһэрбэккэ бүгүн күҥҥэ күүстээхтик үлэлээн кыстыкка киирэммит кыстыкпытын ортолоон эрэбит диэххэ наада. Так, быйыл 690 тонна сенажтанныбыт, 1600 тонна сиилэстэннибит. Так, онон тон бу тыа хаһаайыстыбатын министерствота быйыл биһиэхэ Бу кыстыкпытыгар хана сибээстээн 3300 тонна от, 1363 тонна комбикорум, 439 тонна зернофураж, уонна 6 тонна витаминнаах аһылыгы ыларбытыгар бу улахан көмөнү оҥордо диэн бэлиэтиэххэ наада. Онтон быйыл биһиги бу сыл түмүктэнэригэр үүппүт былаанын толордубут. Быйыл бу бюджеппитигэр 74 миллион суммала бу тыа хаһайыстыбата көрөн турабыт. Онтон синник сыл аайы кыралаан бу эбиллэ турар. Быйыл Первый Күүлэт производственный кооператив 200 миэстэлээх хотон туттан киирдэ. Халайааччы Елена Петровна Тутукарова бу үрдэ улахан хотону бэйэлэр күүстэринэн туттан киирдилэр. Онтон улуус иһинэн скотоместо диэн программа үлэлиир. Бу программанан биһиги өттүбүттэн эмиэ 2 миллион суммалаах хаччыны биэрэн көмөлөстүбүт диэн бэлиэтиэххэ наада. Так, онтон бу Мастаах агро заготовкалыыр кооперативка кооператив быйыл убойнай сыах балаҕаччы бөһүөлүгэр туттулар. Маны таһынан агростартапка Мария Михайловна Иванова грант ылан бу Кыданда бөһүөлэгэр кус, хаас хотонун туттан билигин үлэлии хамсыы сылдьар. Онуттан бу Халбаакы производственнай кооператива үс боксалаах улахан бу гараж туттан үлэҕэ киллэрдэ. Бүлүүлэр чулуу биир дойдулаахтарын ааттарын ааттатыыга кэнники сылларга элбэх үлэни ыыттылар. Ол курдук үгүс элбэх сквердэр, пааматынньыктар баар буоллулар. Элбэх саҥа кинигэлэр таҕыстылар. Бүлүү улууһа баай киэҥ историялаах, биллэр-көстөр киэн туттар дьоннордоох. Ол курдук улуус баһылыга Сергей Николаевич Винокуров дьаһалынан 2022 сыл биһиэхэ Бүлүү улууһугар Бүлүү улууһун чулуу дьонун сылынан биллэриллибитэ. Ол чэрчитинэн биһиэхэ араас таһымнаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ол курдук бэлиэтиэххэ наада Иван Лаврентьевич Кондаков 165 сааһын көрсө киниэхэ анаан улахан кинигэ таххыбыта, кини олоҕун, кини үлэтин кэпсиир. Киниэхэ анаан барельеф арыллыбыта Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка. Уонна кэлэр сылга биһиэхэ Петр Хрисанфович Сароватов биһиги киэн туттар киһибит, бастакы социалистическай үлэ геройа 105 сааһын көрсүөхтээх. Ол чэрчитинэн эмиэ республиканскай хамыыһыйа тэриллэн араас таһымнаах тэрээһиннэр биһигини күүтэллэр. Степан Филиппович Гоголевка анаан кинигэ эмиэ күн сирин көрбүтэ уонна араас таһымнаах научно-практическай конференциялар оҕолорго, студеннарга ыытыллыбыттара. Уонна бэлиэтээн этиэххэ наада Иван Михайлович Гоголев биһиги народнай поэппыт аатын үйэтитээри бу сайын биһиэхэ сквер арылынна. Уонна быйыл биһиги оройуоннааҕы киин библиотекатыгар кини аата иҥэрилиннэ. Ол курдук кэлэр сылларга биһиэхэ эмиэ бэйэбит киэн туттар дьоммут Гаврил Иосифович Чиряев 2025 сылга 100 сыллаах юбилейа буолуохтаах, Степан Максимович Аржаков 2024 сылга 125 сааһын көрсүөхтээхпит. Ол тэрээһиннэрбитигэр биһиги эмиэ кэлэр сылтан күүстээх үлэлэри ыытыахпыт. Ол курдук бу Гаврил Иосифович Чиряевка анаан кинигэ оҥоһулла сылдьар, инники ханна даҕаны таххыбатах материаллар киирдилэр. Онтон Степан Максимович Аржаковка бу ахсынньы бүтүүтүгэр төгүрүк остуол ыытылынна. Онон онно биһиги бэйэбит Бүлүү землячествота биллэр көстөр дьонноро мустаммыт инники былааннарбытын туруоруннубут. Оното Бүлүү улууһа бэйэтэ киэн туттар үс союз геройдаах, ол курдук кинилэр Николай Саввич Степанов 100 сааһын быйыл бэлиэтээтибит. Ол эмиэ республиканскай хамыыһыйа чэрчитинэн биһиги улууска араас тэрээһиннэр ыытылыннар. Кини төрөөбүт алааһыгар үйэлээх сэргэ турда, кини төрөөбүт дойдутугар Арыылаах нэһилиэгэр сквер арылынна анаан. Уонна күн сирин икки кинигэ көрдө. Уонна кини аатын сүгэр үһүс нүөмэрдээх куорат оскуолата инициативатынан 100 километр 100 оҕо сүүрэннэр благотворительный марафон оҥордулар. Билигин дойду үрдүнэн эбии үөрэхтээһиҥҥэ ураты болҕомто ууруллар буолла. Ол курдук улууска хас биирдии оҕо билиини сомсоругар сөптөөх условияны тэрийии, үөрэтии хаачыстыбатын үрдэтии, эбии үөрэхтээһин хайысхаларын тэҥҥэ сайыннарыы соруга күүһүрэр. Үөрэҕирии халаатынан биһи улууска эмиэ элбэх тэрээһин үлэ ыытыллар. Ол курдук биһи быйыгыл федеральный проект чэрчитинэн «Современная школа» диэн алта оскуолаларбытыгар «Точка роста» диэн арыйдыбыт. Тылгыны иккис күүлэт тоҕус Өкүндү Дьөккөн уонна Халбаак оскуолаларыгар. Уонна үс оскуолабытыгар биһиэхэ эмиэ биир проегынан «Цифровая образовательная среда» диэҥҥэ бары ирдэбилгэ эппиэттиир аныгы оборудование атыылаһан киллэрдибит. Федеральный проект чэрчитинэн «Успех каждого ребенка» биһиги икки оскуолаҕа куорат бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар Гаврил Иосифович Чиряев аатын сүгэр оскуолаҕа аһаҕас халлааҥҥа спортивнай площадка арылынна. Уонна Хаҕын оскуолатыгар хаҥа спортивнай оборудование бэриллибитэ. Тыа оскуолаларыгар Халбаакыга, Хаҕыҥа уонна Чинэкэ оскуолатыгар үс автобус ыллыбыт. Ааспыт сайын Бүлүүгэ Табыс республикатааҕы ыччат бэстибээлэ буолла. Ол курдук бэстибээл Саха АССР тэриллибитэ 100 сылыгар, Саха сиригэр Ийэ сылыгар, Арассыыйаҕа норуоттар культурнай үгэстэрин сылыгар анаммыта. Манна өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан 18 хамаанда кыттыыны ылбыта. Быйыл биһиэхэ эмиэ Бүлүү улууһугар улахан тэрээһинэн буолла ыччат фестиваля Табыс 2022. Ити бырааһынньыкпытын биһиги этэ өр сылларга кэтэспиппит 2019-ка буолуохтааҕыта онтон ити ковид кэлэн биһиэхэ тохтоон ылбыта уонна бу 2022 сылга үрдүк таһымнаахтык ааста. Үс күн тыҥааһыннаах киирсиилэр түмүктэринэн онто биһиги Бүлүүбүт хамаандата районнарга уонна биһиги молодежный советпыт общественный организацияларга бастааннар УАЗ массыынанан уонна 305 тыһыынчалаах сертификатынан наҕарааданаллар. Быйыл улууска араас таһымнаах быыбардар буолан аастылар. Ол курдук оройуоҥҥа 17 тыһыынчаттан тахса быыбардааччы баарыттан 9 аҥаар тыһыынча кэриҥэ киһи гражданскай эбээһинэһин толордо. Быйыл Бүлүү улууһугар балаҕан ыйыгар муниципальнай таһымҥа түөрт уровеннаах улахан быыбардар буолан аастылар. Ол курдук нэһилиэнньэ улуус баһылыгын, район советын депутатын, 14 нэһилиэккэ нэһилиэк депутаттарын уонна 11 муниципальнай тэриллиигэ аҕа баһылыктарын таллылар. Уопсайа быыбар түмүгүнэн Бүлүү улууһун баһылыгар дьон үгүс куолаһын итэҕэлин ылан үһүс срогар Сергей Николаевич Винокуров талыллан үлэтин салҕаата. 11 нэһилиэккэ нэһилиэк баһылыктарын быыбарыгар түөрт нэһилиэккэ саҥа эдэр эрчимнээх баһылыктар талыллан үлэлии олороллор. Онтон сэттэ нэһилиэккэ үлэлии олорбут баһылыктар эмиэ үгүс куолаһы ыланнар үлэлэрин салгыыллар. Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан культура уонна искусство эйгэтигэр бүлүүлэр саҥа сүүрээни киллэрдилэр. Ол курдук Марк Жирков уонна Генрих Литинскэй Сыгый Кырынаастыр операларын боростуой норуот күүһүнэн быйыл туруордулар. Ол курдук опера премьерата бу культура дыбарыаһын киэҥ уораҕайыгар аан бастаан турбута. Билийдээх сылбытын түмүктүүрбүтүгэр оннуттан Николай Жирков 130 сааһа быйыл эмиэ. Вот ону түмүктүүрбүт түмүктүүрбүтүгэр вот бу ахсынньыга вот ахсынньы алтыс күнүгэр вот эмиэ опера уонна балет театрыгар Суорун Омоллоон аатынан театрга Дьокуускайга вот иккистээн туруордубут. Онно тохсус чыгылаҕа вот төрөөбүт эмиэ вот туруордубут ити операны. Ити күн даҕатан эттэххэ ахсынньы алтыс күнүгэр Москва куоракка вот Мартин Николаевич Жирков эти бастакы операта Ньургун Боотур эмиэ турбута. Ол аата биир күҥҥэ, биир күҥҥэ кини икки операта вот турда. Вот онон ити эмиэ үрдэ улахан биир өттүнэн ситиһии дии саныыбын. Вот онно инникитин отто биһиги культурабыт эйгэтигэр үлэлиир көрөр истэр дьоннор вот общественность инникитин даҕаны бу культура искусство хайа баар үрдүк чыпчаалын Вот дабайык бөбүт диэн түмүккэ кэллэ диэн этиэххэ наада. Онно итиникитин итиннэ элбэх вот күүстээх булааннар эмиэ бааллар. Онон дьоммутугар сэргэбитигэр культура, искусство үрдүкү чыпчаалларын инникитин даҕаны биһи дьоммут көрдөрө туруохтара диэн. Ити курдук түбүктээх уонна үтүө түмүктэрдээх өссө биир сыл түмүктэннэ. Онтон кэнэҕэс улуус сайдыытыгар былаан, сорук улахан, киэҥ. Онон улуус салалтата уонна олохтоох нэһилиэнньэ түмсүүлээхтик уонна биир санааннан инникитин да күүскэ үлэлээннэр улууспут сайдыа, дьон-сэргэ олоҕо тупсуо турдаҕа.